Otpusno pismo. Moj je Petar, moja je stijena, crkvu što od njega sazdah. Moja je kuća i moja je mjena, mora što po njemu hodah. Vi sudite što ne znate, jer moje misli nisu vaše misli. Moje ruke nisu vaše ruke. Moje su probodene, a vaše sramom crvene. I padne Petar u more i dopustih mu. Da padne, ali vi mu sudite. Ali neposluh rođen je u Evi i Adamu. Recite stoga zašto si srce ne probudite. Moje Mojsije i moje Izaija, moje David i moja je Marija. Moji su sveci, moji grešnici, moji su bogati i beskućnici. Otpusno pismo u zakonu starom, danas nazivali biste nemoralom, ali ja ga dopustih vama bezbožnom puku, tada na radost, danas na muku. Al poslušno srce teško je naći, bezbožni putevi uvijek su kraći. Vaše duše se neoproštenjem ruše, u bujici srca one se guše. Poslušna autoritetu Božje djece je duša, ona tad ko med kad ga kuša, zaboravit na zakon neba ne može. U njoj se milosti čudesne množe.